Clocsio a cherddoriaeth electronig. Dyna ddau beth dwi'n siŵr sa'ch chi'n mynd disgwyl clywed yn yr un frawddeg fel arfer. Wel, dyna Syniad Clocselectra i gyfuno'r ddau beth i greu perfformiad unigryw tu allan i'r tŷ gwerin. Sut brofiad i hi wedi bod i drio cyfuno'r holl offerynnau a'r Clocsio'r dawnsio gwerin? Mae wedi bod yn prosiect gwahanol i fel ni wedi arfer. Mae Elli yn cyfeilio i fi'n clocsio lot, ond mae hwnna'n hollol wahanol i beth ni wedi creu fan hyn. So, be di'ch rôl chi wedi bod yn hwn, lle? Wedi bod really cool, beth wahanol i fi. So, dwi wedi bod yn gweithio ar yr ochr sain efo'r genethod, so neu siŵr bod dim maen nhw'n neud yn gallu gael ei drosglwyddo'n fyw, really. So, oedd o'n cool, oedd o'n her diddorol gael defnyddio mics ar cefn y llawr i pigo fyny y clocs a falle, fel bod heini'n dod allan trwy speakers hefo'r flutes yr un bryd a lot o bethau logistically mynd ymlaen, ond yn y perfformiad maen nhw'n neud o edrych yn syml. Chi'n meddwl mai dyma'r ffordd ymlaen i drio cael pobl ifanc i gael diddordeb efo pethau fatha dawnsio gwerin a clocsio? Ni wedi cael un plentyn bach yn dod lan at ni'n barod ar ôl hwnna yn gweud bod nhw moyn paraglogs i Nadolig. Mae wedi bod yn neis gallu dod y clocsio allan i bobl sydd falle ddim yn mynd mewn i'r pafiliwn i weld pan mae fe mlaen. A jyst i pwy bynnag yn y paso gallu stopo os yn y moyn. Ie, so hwnna'n neis.